Хваттер туянма ӗмӗтленетӗр-и? Апла пулсан Перекет банкӗ тивӗҫтерекен ҫӑмӑллатнӑ кредитпа усӑ курма ӗлкӗрӗр. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Шупашкарта пурӑнакан Станислав Басников Перекет банкӗ пулӑшнипе 9 ҫул каялла пурӑнмалли кӗтеслӗ пулнӑ. Унтанпа вӑл 3 хваттер туяннӑ. Радужный микрорайонти 4-мӗш пулать тет арҫын. Хальхинче те Перекет банкӗ тивӗҫтерекен ипотека кредитне илнӗ вӑл. Эп хам валли ҫак микрорайонта квартир илме шутланӑ. Оформлять тума шутланӑ эпир кредит урлӑ Сбербанк. Сбербанкра халь паянхи кун уже сӗре лайӑх условисем. Мӗншӗн унта пысӑк мар процентная ставка. Пӗтӗм япаласен документсене интернет урлӑ загружать туса яма пултарать. Специалистсем икӗ-виҫӗ кун хушшинче заявкӑна одобрени параҫ. Банк ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, халӗ ҫынсем ытларах онлайн мелӗпе ӗҫлеме кӑмӑллаҫҫӗ. Ку чи малтанах вӑхӑта перекетлет, кӑтарту та кӗске вӑхӑтра паллӑ пулать. Ипотекӑпа пурӑнмалли ҫурт-йӗр условийӗсене кашниех лайӑхлатма пултарать. Ҫапла ачаллӑ ҫамрӑк ҫемьесем валли пилӗк процентлӑ кредит пур. Унсӑр пуҫне рефинансировани программи ӗҫлет. Малтан илнӗ кредитӑн процентне ҫавна май уйӑхсеренхи тӳлеве чакарма май пур. Ӗҫ укҫине Перекет банкӗ урлӑ илекенсем валли те ятарлӑ сӗнӳ пур. Ипотека кредичӗ вӗсемшӗн 10 процентлӑ пӗрремӗш тӳлевпе пулӗ.